فتراه طيرا بالعزيمة جاء الصفوات تاج السماء جلالا فأزيد والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله مرضات القرب وثوابه سبحانه وتعالى. اللهم إنا نسألك علما لدني وعلما أشرب الصافي الهني وحفظني ونسألك من النبيين حفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين يا أرحم الراحمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Bismillah, alhamdulillah, syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala dapat melanjutkan belajaran kita, majelis kita, kegiatan-kegiatan rutin istiqamah kita. Salawat dan salam selalu tercurah kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan para keluarga, sahabat, pengikut, pewaris dan umat Nabi sallallahu alaihi wasallam seberataat sampai hari kiamat. Amin Allahumma amin. Amma ba'd. Melanjutkan belajaran kita, fatwa berikutnya tentang luqatah atau barang temuan, barang tercecer, barang yang ditemu di tempat yang kada tahu siapa ampunnya. Soal pertanyaannya, imra'atun wajadat masagha zahabin liyadin famin yawmi idin wa hiya tas'al an sahibihi wa tusarrihu fil majalisi wa fil munasabati annaha wajadathu wa in kana ahadun yas'al anhu famadha ta'ammal al-an wa lam yas'al anhu ahad hal tabi'uhu wa tatasaddaq bi thamanihi. Jadi pertanyaannya, ada seorang perempuan bertamu di jalan perhiasan gesan di tangan, entah cincin atau gelang, pokoknya perhiasan emas gesan di tangan dapat. Jadi mulai hari itu inya dapat sampai beberapa hari, beberapa lama, beberapa waktu inya bertakon-takon naon orang. Ini milik siapa? Ini milik siapa? Ini milik siapa? Dan inya bikin pengumuman di majelis-majelis, ada perkumpulan. Nah, bilanya ada tuh kumpulan orang, diumumkannya bahwa perempuan itu dapat perhiasan tadi. Dan inya bersedia seandainya ada yang mencari, inya menyerahkan itu tadi. Dan sampai hari ini, ujarnya sampai hari ini bertakon masih belum ada yang datang mencari atau mengaku itu ampunnya. Kayak apa? Lawan emas tadi yang didapat tadi, barang temuan tadi, apakah boleh dipakai ataukah boleh dijual atau disedekahkan, atau harganya duit dijual tadi itu disedekahkan kayak apa nih jadinya. Nah, jadi dijawab oleh Habib, oleh orang alim ini di dalam kitab ini, ujar sidin al-masagh alladhi wajadtihi fi lughati syar'i yusamma luqatatan. Jadi ujar sidin, barang temuan pian itu di dalam syariat ngarannya luqatah. Luqatah itu ya barang barang dapatan, barang tercecer di jalan penorang. Waqad amara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam al-multaqita ay yu'arrifaha. Dan Nabi SAW memerintahkan kepada orang yang mengambilnya. Jadi luqatah itu bila sudah diambil, diangkat dari tempatnya, itu sudah jadi tanggung jawab yang mengambil tadi. Tanggung jawabnya untuk diapakan? Untuk diumumkan, ditakonakan siapa ampunnya. Namun nyobain diganakan saja, kada diangkat atau digesernya saja. Nah, kada diangkatnya, kada digesernya aja pakai batis, atau pakai kayu. Emas tadi itu digesernya, kada diangkatnya. Itu bayaan aja.
ada dan apa-apa. Tapi bila sudah dijapai diangkat, nah itu sudah masuk tidak di bawah tanggung jawab orang yang mengambil tadi untuk diumumkan, untuk dicari siapa ampunnya. Yakni ayyuna dia fil mujfit tajammu'at wal amakin al madnun biha wal amakin al madnuni biha annaha wujidat masagat annaha wajadat masagat. Jadi si perempuan tadi yang mendapatkan emas perhiasan tadi harusnya mengumumkan di tempat-tempat yang di situ tuh banyak orang, di tempat-tempat yang biasanya atau kemungkinan orang itu ada di situ, tempat-tempat yang biasa mungkin tergugur di situ. Tenang. Jadi barang siapa faman dha'a minhu falyati bi awsafihi laka. Dan jadi siapa yang merasa kehilangan, yang tadi diumumkan kalau lah. Nah, jadi siapa yang merasa kehilangan, inya datang kepada orang yang mengumumkan tadi, inya menebak atau memadahi apa-apa aja sifatnya. Karena ada kita bukan sedikit masalah luqatah, masalah barang simpanan, temuan. Itu ketika kita dapat, itu kita kenali dulu sifat-sifatnya. Misalnya jam tangan ini ngarannya apa, mereknya apa, gambarnya apa, warnanya apa, terbuat dari apa misalnya. Nah, itu karena diumumkan sepalih aja. Aku bertemu jam tangan misalnya di jalan ini. Karena bilanya ada yang merasa kehilangan, jangan langsung tampilkan. Takutnya dulu, kayak apa jamnya? Nah itu. Nah, jadi orang yang kehilangan, merasa kehilangan, datang dan ini menyebutkan sifat-sifat benda tadi. Bilanya pas, yang disambatnya sifatnya itu pas, nah berarti jujur pembelinya. Fa'idha wujida wa'ata bi'alamatihi dafa'ahu ilaih. Apabila orang itu datang dan inya datang membawa atau menyebutkan sifat-sifatnya, bahwa jam itu kayak ini, maka berarti itu ampunnya, maka boleh diserahkan ke orang itu. Tamam. Jadi kada kau sembarangan menjurung udah orang, harus ditakuni dulu, bujur kada. Ditakuni apa bendanya kayak ini, jangan langsung ditampaikan. Namun sebabnya apa? Bilanya langsung diberiakan, ada orang mampu langsung dijurung. Usia dan puninya kita nanggung. Bilanya orang asli datang, tetap kita disuruh mengganti. Wa in lam yahdhur ahadun ba'da zamanil kafi lit-ta'rifi yumkinu laha an tatamallakaha fa in rizqun sakahu Allah. Nah, jadi barang tadi itu imbah diambilnya dari jalan, imbah itu diumumkannya, dicari tahunya siapa ampunnya beberapa masa itu kena ada waktunya berapa masa mengumumkan tadi. Sudah masa itu habis, sudah masa pengumuman tadi itu berarti jauh datang. Nah, itu boleh dimiliki oleh nama ambil tadi, ampunnya sudah. Tapi bukan secara mutlak. Inya ampunnya sudah di saat itu boleh inya jual, boleh inya pakai, boleh inya sedekahkan. Ampunnya sudah. Cuman tetap satu saat seandainya datang orangnya, ampunnya tetap ganti pakai harganya, nilainya ganti. Tamam. Wa ta'rifu fi kulli syai'in bihasabih. Jadi mengumumkan tadi itu berapa masanya, berapa lamanya tergantung bendanya. Bilanya bendanya berharga itu setahun. Bilanya kada begitu berharga banget, misalnya duit 100.000 atau 200.000 berharga, cuman kada seberapa benar. Sama itu sekedar apa kira-kira orangnya sudah ada peduli lagi. Kita misalnya kehilangan duit 100.000, berapa lawas mencari biasanya? Kita cicir duit 100.000, berapa lawas kita mencari? Seminggu adalah, baru seminggu, sehari itu jangan mencari imbahnya ada lagi kalau. Nah, berarti sehari atau 2 hari kita mau makan. Tapi bilanya bendanya kada ada harganya, bayar rokok sebilah. Kita mau di jalan. Di rumah makan kah? Kalau di rumah makan isap jalan langsung. Sebilah itu. Teman. Itu tadi kena. Kena kita insyaallah hari ini baca masalah luqatah tadi.
Tamam. طيب بعضها كالأشياء الثمينة تحتاج إلى سنة تعرفها كل يوم شهرا ثم في كل أسبوع ثم في كل شهر مرة وهكذا إلى أن يطمئن قلبه إلى أن صاحبها قد انصرف عنها فيصير ملكا للملتقط. Jadi karena dijelaskan di sini kan bilangnya barang berharga tadi setahun kalau lah setahun mengumumkan kayak apa cara mengumumkannya, nah karena dijelaskan insyaallah ini kita baca. Amma idza akhadahu biqasdil hifdhi la biqasdit tamalluki fala yalzamuhu at-ta'rif wa yakunu 'indahu amanatan idza wajada sahibah. Itu tadi itu inya wajib mengumumkan setahun. Bilanya setahun kedatangan datang itu jadi ampunnya. Itu tadi bilanya ingin mengambil benda tadi dengan niat untuk memiliki. Nah, jadi kita tuh bilanya bertemu barang di jalan. Itu ada dua niatnya. Satu, hendak memiliki benda itu. Yang kedua, supaya menyimpan aja. Nah, bilanya niat kita hendak memiliki itu tadi kayak caranya itu tadi ambil umumkan setahun. Jadi selama setahun itu berdoa mudahan orang yang ada datang. Niatnya tadi sekira memiliki ya. Tapi bilanya niatnya niatnya hendak menjaga akan aja. Bilanya digenakan HP ini di jalan nih pecah ambil orang hilang pecahan pasti sudah. Jangan kenang di jalan di kantong jadi ambil orang. Nah, itu karena bilanya niatnya hanya untuk menjaga akan saja, itu kalau wajib mengumumkan satu pendapat lain tetap diumumkan. Wa illa tasaddaqa bilanya kedada juang punya datang. Ini sudah dapat HP nih di jalan. Teman kita kada niat hendak memiliki HP itu tadi, kada perlu diumumkan. Ada ngija kalau kena ada orang datang mengatok, ada kata tinggal HP di sini, bilanya kada juang orang datang mencari-cari. Berarti bukan diambil kenapa dimiliki, itu karena disedekahkan, dijurung oleh orang atau dijurung ke ke tempat yang di situ tuh sebagai amanah, tempat amanah. Di mana ada tempat amanah punya kita dijual harganya disedekahkan, sama disedekahkan. Bilanya orang yang datang ganti duit sedekah tadi, sama. Wa illa tasaddaqa bihi an sahibihi aw yasrifuhu fi syai'in min wujuhil khair, atau duit tadi diserahkan ke kepentingan kebaikan, misalnya untuk jalan atau untuk masjid atau seumpamanya. Tapi dengan catatan ma'ad dhaman, mengganti bilanya ampunnya datang. Mana ada melihat HP di sini kegugur, maka iPhone yang terbaru berapa juta itu duitnya ganti iya. Nah, itu bilanya apa tadi? Niatnya untuk menjaga akan hajat, kada untuk memiliki. Fa in dhahara sahibuhu dhaminahu, apabila ampunnya datang ganti lahu bi thamanihi, dengan harga inya menjual. Misalnya inya menjual HP tadi sejuta tuh kena ganti. Wa in lam yadhhar kana qad adda ma alaihi, bilanya kada datang juga orangnya cukup sudah, cukup diikuti iyakan saja, kada perlu diumumkan. Bila niatnya hendak menjaga akan saja tadi. Dan wala yatasarrafu fihi illa ba'da al-iyasi min dhuhuri sahibihi, kada boleh inya memakai HP tadi, memakai atau menjual atau menyemberiakan, kada boleh kecuali sudah kira-kira putus asa sudah dari ampunnya, kada pacang datang lagi sudah orang lagi 5 tahun sudah HP ini di tangan, kada datang doang, putus asa sudah, kita kada mungkin lagi datang. Itu kawah sudah beriakan kah atau pakai kah. Nah, fi hadhil halah la yamlikuhu bihal min al-ahwal, dalam keadaan ini atau dalam kasus ini tadi bilanya ingin niat untuk menjaga akan hajat, kada untuk memiliki. Nah, inya kada kau memiliki benda itu tadi, cuman hanya boleh atau soruf beriakan atau simpaniakan atau jual. Li'annahu lam yaqsid tamallukahu min al-bidayati wa lam yu'arrifhu, karena inya dari awal sudah kada berniat untuk memiliki, tapi hanya untuk menyimpan akan aja. Tadi kan kalau di awal niat hanya menyimpan akan aja,
itu kada perlu diumumkan. Bilanya hendak memiliki, umumkan wajib. Tamam. Wa hakadzal hukmu fi kulli luqatin, itulah hukumnya pada setiap benda temuan, apapun benda temuannya. Ada panjang perinciannya benda temuan. Jadi ada dua niat kita. Dari segi niatnya ada dua. Niat hendak memiliki, sama dapat emas 10 gram, siapa nak ada hendak memiliki ya lah. Dapat emas 10 gram. Ini digenakan pecah di kucing kepala hirang. Pecah diambil orang. Namun kada diambil, sayang. Diambil niat apa? Untuk bilanya kada ada ampunnya, aku ambil disangkuk. Itu satu niat hendak memiliki. Dua, bilanya kada diambil orang, aku simpan akan. Nah, itu niat menyimpan akan kada wajib apa? Apa tadi? Mengumumkan. Nah, jadi kita baca sedikit tentang luqatah. Yang ngarannya luqatah itu benda yang ditemukan di tanah atau di tempat yang tidak dimiliki seseorang. Ini kartaknya. Kartak ini ada lampunya. Kartak ini ada lampunya. Kalau ampun masyarakat, ampun pemerintah, ada di situ dompet. Dompet nyaman pang mengetahui siapa KTP-nya ada. Sama jam tangan misalnya, atau benda berharga lain HP, ada juga identitasnya HP. Nyaman mencariin emas. Harta-harta yang berharga apalagi selain emas. Jam tangan apalagi? Ini tercicil. Ya, anggaplah jam tangan. Yang nyaman jam tangan Rolex yang harga 40 juta tuh. Iyalah. Disipak di jalan, warna kuning, kira tahi kucing, sekalinya bernyala, Rolex, ambil ya. Niat apa? Niat hendak memiliki. Atau niat hendak menyimpan akan, terserah. Jadi yang didapat yang ngarannya luqatah itu benda tadi di tempat yang kada dimiliki seseorang, di pasar pun sewa pasar ada dalam punnya, atau di jalan atau di jamban, ya lah. Amun duduk di udah menghari ketemu rokok sekotak, nah luqatah nih simpan dalam kantong. Rokok itu pun menghari itu. Ya lah. Kenapa? Karena amun singgah ngopi di situ, itu tanah fihir zimisli, di dalam lingkungan peliharaan ampun rumah. Berarti bilanya didapat benda di situ, ampuninya berarti. Bilanya inya kadama aku, nah ya cari siapa ampunnya. Teman. Jadi, yang bahitunya kada tahu siapa ampunnya. Apa hukumnya kita mengambil atau mengambil barang luqatah tadi, barang ceceran tadi? Ada beberapa hukum. Jadi mengambil barang tercecer ampun orang itu hukumnya bisa wajib, hukumnya bisa sunnah, hukumnya bisa makruh, bisa boleh, bisa haram, tergantung sifat orang yang mengambilnya. Sama. Bilanya orang itu amanah orangnya kada bisa kadang menyia-nyiakan barang orang. Ini bilanya menginjam ampun orang, tapi kada bisa menyia-nyiakan barang orang, ini amanah namanya. Atau kada bisa namanya mencuculasi orang tuh kada bisa. Ini kita tahunya kita sifat kita masing-masing ya lah. Ya kada. Kita ini tahu kita ini amanah kan kada tahu ya. Nah, bilanya orang itu amanah. Dan yang kedua, seandainya benda itu bila kada kita ambil hilang, diambil orang nang kada amanah, banyak orang situ kada amanah misalnya, maka wajib hukumnya ambil. Dan pernahlah mendengar kata-kata kayak ini. Ada kepercayaan bahwa bilanya kita mengambil barang nang tercecer ampun orang, kita ambil misalnya jam tangan tadi, karena Allah hukum jar kita tuh kehilangan barang yang senilai lawan barang itu yang kita ambil. Soalan tangan. Ada kepercayaan kayak itu, bahwa bila kita mengambil barang yang tercecer di jalan,
kita akan kehilangan harta senilai yang itu tadi. Ulun mulai dari sanawiyah suah mendengar sudah. Ujar sekalinya kada imbah masuk pondok pesantren ada 5 hukumnya, bisa wajib, bisa sunnah, bisa boleh, bisa makruh, bisa haram, tergantung itu tadi bilanya orangnya apa merasa ini amanah aja sama bilanya kada diambil duitnya itu bisa hilang dipakai orang yang kada tahu caranya memakai lokotoh. Lokotoh kan ada caranya, harus diumumkan dulu ya lah. Kita harus mengambil sama tayyib. Itu bilanya tadilah orangnya amanah aja. Bilanya kada diambil kadang digunakan oleh orang yang kada ngerti lawan lokotoh. Sama. Mbak itu bila orangnya amanah, tapi banyak aja orang amanah selain inya tuh. Seandainya inya kada mengambil, orang ada aja mungkin nang ambil nang masih amanah banyak aja lagi kekawalan misalnya di masjid. Di masjid tercecer. Masjid tercecer. Di masjid itu banyak aja orang nang amanah masih biar orang aja mengambil. Harusnya kita. Atau di tempat nang di situ tuh ada aja nang amanah selain inya. Sunnah hukumnya inya aja nang ambil. Sunnah hukumnya lah mandu. Bilanya inya kada percaya juga lawan dirinya, aku mungkin saat ini kawah Jepang menjaga akan, tapi kayaknya tahu lah daripada diganakan sayang ambilnya boleh lah, boleh hukumnya, bukan sunnah, bukan wajib, bukan makruh, bukan haram, tapi boleh tengah hukumnya tengah sama. Nah makruh itu bilanya inya tahu inya kada amanah, aku bilanya mengambil nih bisa kada ta umum makan tahu, bisa kada ta umum makan atau bisa terjual langsung ini jam nih nggak rokok langsung ya lah ragu-ragu bisa kada amanah. Nah itu hukumnya makruh yang mengambil barang temuan tadi. Bisa juga haram apabila inya yakin aku bila mengambil ini pasti sudah aku tukarakan. Kenapa? Tukarakan penjual lubang kada apa namanya kada umumkan lagi. Nah, haram hukumnya mengambil barang pun orang di jalan tadi. Nyata kita di jalan. Nah, kira-kira nang tahu masalah luqatah ini berapa orang di jalan raya nih lah. Bila ada barang tercecer, kendaraan nang lewat, nang melihat itu, nang masing-masing anak mengambil, itu tuh berapa orang kira-kira? Berapa persen aja. Jadi nang beberapa persen itu nang wajib mengambil. Sama nang tahu ilmunya ini nang wajib ambil, nang kada tahu ilmunya haram hukumnya buahnya ambil. Kacang terpakai, kacang terjual, kacang ya. Tayyib. Imbah tu imbah diambil tadi. Napa am digawi? Imbah diambil wajib diumumkan. Nama umumkan ini nang supan sedikit. Ya lah. Tetamu jam tangan Rolex 40 juta sama umum makannya di mana mau makan di mana nang tempat ada mikrofon itu di pasar misalnya pas ada orang menjual obat kan obatnya pakai mikrofon nah umum makan upah berapa mau umum makan karena ada caranya kayak apa mau makannya imbah di umum makan benda itu sudah masuk di dalam jaminannya. Seandainya benda itu rusak atau hilang, inya tanggung jawab sudah. Karena benda temuan itu punya hak. Yang pertama diumumkan, yang kedua dijaganya di tempat yang sesuai. Misalnya inya dapat emas, misalnya diandak di sini Jawa Tengah. Diandak di mana nih di rak. Karena wajib diandak di mana di tempat yang biasanya emas di mana orang menyimpan. Disimpan bujur-bujur loh. Nah, disimpannya tergantung biasanya di mana menyimpannya. Itu yang kedua. Nah, ketiga diperkenalkan kepada orang lain. Apa diumumkan tadi. Dan caranya mengumumkannya itu jangan disambat seberataan. Jam Rolex tadi kayak mengumumkannya kami menemukannya ulun rencak mendengar pengumuman itu di radio ditemukan
Jam tangan misalnya di jalan ini di muka pasar. Jam tangan itu jawara. Jangan disambat mereknya. Jadi bila ada orang datang sama aku, karena disambat di pengumuman tadi, bilanya merasa itu mereknya, datang ke si Fulan atau diberi nomor HP. Tak ada nama nelpon, ada nama nelpon. Lalu kehilangan jam. Nah, ini tak unik. Jamnya kayak apa? Nah, warna apa? Iyalah. Di spesifikasinya disebut apa? Disuruhnya menanggui. Bilanya pas, yakin sudah ini yang punyanya. Nah, hanya dijuru. Pada kawal bilanya orang datang, aku kehilangan HP. Kebanyakan nikah HP-nya. Langsung ya orang jadi salah gitu. Nah, jadi gitu cara mabak menangkapnya. Hilang dompet ya. Dompet tuh ada KTP-nya. Supaya dompetnya imbah diumumkan datang orangnya. Kerjanya ampunku. Ternyata dompetnya warna apa? Mereknya apa? Cuma waktu isinya apa aja? Duit berapa duitnya? Duitnya 200.000, 200.000 duit 100-an kan, duit 50-an kan, duit 20-an kan. Nah, itu sifat-sifatnya. Suruhnya. Bilanya pas bujur, nah berarti dijurung itu ampunnya. Sama. Berapa lawas mengumumkan tadi itu? Mengumumkan tergantung bendanya lah. Bilanya bendanya cuma benda yang hina lah, yang kayak wadai atau bayar duit 10.000 mah, duit 10.000 kecicir turun lah biar mau makan ke pasar. Siapa hilang duit 10.000, nah 5.000 ambil hak 5.000 tuh hak. Atau ada yang sumat orang bila ada nang kulilik meti itu ampunnya begitu kulik akan hak. Sama bilanya hakir wadai kan atau rokok 9. Bila dapat rokok cari lagi anu pancis. Isap harus saya diumumkan. Sayyidina Umar semua di zaman Sayyidina Umar jadi khalifah, ada seseorang dapat sebiji kurma di pasar. Diumumkannya, ini kurma siapa? Sayyidina Umar datang catok sidin pakai tongkat. Ikam ini sok warok. Wis sebiji itu hamakan lagi. Yang sarana nang umumkan kisah anak daripada orang warak nih. Ini wis sebiji itu hamakan. Tapi bilanya bendanya agak berharga, bukan berharga benerlah, agak berharga. Orang masih merasa kehilangan bila itu tuh hilang. Misalnya duit 100, 200, duit 300 hilang. Sama. Kita kehilangan duit 300 biasanya mencari berapa lawas? Seminggu lah. Seminggu. Dilawasakan 2 minggu mencari duit tadi. Nah, selama 2 minggu tuh kira-kira seapa nang sekiranya orang tuh ampih mencari bila sewaktu itu. Nah, sekedar itu juga kita mau makan. Duit tadi 200 biasanya. Kita mau makan selama berapa hari? Selama 2 minggu. Sekedar apa kita merasa kehilangan mencari 2 nanti deh. 200 deh. Sekedar itu aja mau makan. Kada ada juga datang ampunnya, ambil sudah. Ambil kesempian sudah. Bilanya ada orang yang datang, beli kakannya. Bila datang duit, aku kehilangan duit 200-nya, duit 200 apa nih? Duit abang kan, duit hijau kah? Atau duit warna biru kah? Hah? Kita ponis sifatnya. Saya bilanya barangnya yang hilang itu barang berharga, bilang barang kececeran itu emas kah? Atau jam nang larang tadi. Nah, itu diumumkan secara selama setahun. Sama. Duit 100.000 lah kececer. Orang sudah balik sanawiyah bahari di turunan raja sana, kan turunan jauh tuh. Boleh jauh kelihatan sudah duit 100. Wah, juga 100.000 orang nah. Belum jauh itu sepeda. Sekalinya disalib paman taksi. Paman taksi sehingga kada menurunkan orang, kada buka lawang jadi nama ambil ke duit 100 tadi. Itu dulu sidin. Tahu sidin kalau ilmunya deh kira ada ulun lagi sanawiyah belajar lucu. Aneh guru melajari guru sanawiyah nih. Ujarnya bila dapat 100.000
sedekahkan 10%-nya, sisanya ambil. Allah alam gimana kasih dia belajar guru sanawiyah ulun tuh ngarannya kalau ingat lagi siapa sih dia caranya pertama sih dia ulun bacakan nih nah kitabnya. Gimana kasih dia belajar bilangnya dapat 100.000 sedekahkan 10%-nya, 90%-nya halal sudah sekalinya ada kayak itu. Teman. Nah bilangnya benda berharga tadi umumkan setahun. Kayak apa caranya? Setahun itu sebulan pertamanya diumumkan setiap hari. Setiap hari diumumkan di pasar atau di masjid atau di radio. Setiap hari mau makan tuh. Setiap hari. Berapa lama? Selama sebulan. Bulan kedua diumumkan. Bulan kedua diumumkan seminggu 2 kali. Seminggu 2 kali. Bulan ketiga diumumkan seminggu sekali. Sama. Bulan keempat diumumkan sebulan sekali. Nah, imbah itu kayak itu terus sebulan sekali diumumkan. Sebulan sekali bukan. Sampai setahun. Nah, sudah. Itu tuh berarti kawa pian pakai. Kawa pian jual, kawa pian beriakan, kawa pian bakar, kawa pian buang. Tamam, itu milik pian sudah. Tapi tetap apa namanya? Seandainya orangnya datang tadi suatu saat datang fayarudduha in kanat baqiyatan, maka dibulikakan bilanya bandanya masih ada. Bilanya bandanya kada lagi, harganya dijurung dibulikakan. Tamam. Jadi itu hukumnya masalah benda tercecer. Itu secara ringkas. Bilanya bertemu benda tercecer di tempat yang bukan dimiliki oleh orang, maka itu ngarannya luqatah. Apa tadi luqatah caranya? Boleh dipakai, boleh diambil, dimiliki, boleh juga niat menyimpan akan saja. Bilanya niatnya hendak mengambil, maka wajib inya mengumumkan, mencari siapa ampunnya. Bilanya bendanya berharga banget, perhiasan atau benda larang atau duitnya banyak, maka setahun mau memakan dengan cara tadi. Bilanya bendanya bebaya berharga cuma kada seberapa. Nah itu sekedar apa kira-kira orang yang tuh kada mencari lagi. Nah sekedar itu juga diumumkan sebulan atau setengah bulan. Sudah kada juga datang ampunnya, sudah ampun pian sudah. Sama. Jadi selama itu tadi, selama orang yang belum datang, berdoa terus mudahan kada ampunnya datang. Yalah. Dapat emas 10 gram. Inilah berdoa, mudahan ampunnya kada datang. Kalau bisa ya Allah, mudahan ampun ini mati sudah. Inilah. Iya. Bilanya datang juga ampunnya kada apa berikan berdoa lagi, mudahan ada pulang orang tercecer. Inilah. Iya. Itu tadi hukumnya. Bilanya niatnya hendak menjaga akan haja, nah kada apa-apa kada diumumkan. Cuma tangalih hukumnya, tangalih menyimpan akan berapa lawas, seberapa lawas datang gak kada datang orang itu. Itu barang luqatah. Ada juga barang lain masalah luqatah, barang jaminan. Jaminan banyak orang salah paham masalah jaminan. Misalnya ada hutang anggaplah 100.000. Nah jaminannya jam tanganku. Orangnya kada datang jam tangannya lalu diambilnya. Orang nih kada bayar hutang, jam tangannya dia udah nyita. Hutangnya 100.000, kada dibayar oleh orang tadi itu. Apakah jamnya itu boleh dipakai? Enggak. Jam ini jaminan, bukan hutang, bayar hutang. Jadi kayak caranya? Makanya bilanya orang yang kada datang, perjanjiannya apa? Perjanjiannya misalnya setahun atau sebulan. Kada dibayarnya juga dalam sebulan, boleh ini tadi itu barang tadi itu dijual. Barang tadi itu jamnya tadi dijual berapa misalnya supaya 200.000. 100-nya kita ambil, 100-nya simpan akan. Bila orang datang, belikan. Bukan itu tadi diambil. Banyak orang tersalah ya. Baik. Jadi orang akan datang lagi. Itu masalah
masalah barang jaminan, lain lagi barang luqatah lah. Allah alam. Adakah kira-kira yang ditakonakan? Ringkas saja bang masalah itu tuh luqatah, cuman kada semua orang tahu. Pokoknya bila barang temuan di jalan, nah misalnya sudah, jangan diharap lagi sudah. Tamu 50.000 kira-kira orang siapa mencari sehari, nah, sehari umum makan masjid, siapa hilang duit 50.000 datangi ke kada bisa HP bisa atau aman HP kan kada semua orang kada semua orang di daerah itu nah kehilangan itu kan di daerah situ juga mengumumkannya. Menakunakan si ikong kuku ciak baru supan 50.000 ketahuan pada nak mengambil ya lo. Dia makan aja. 50.000 tapi kecuali duit itu bergumpal lah, duit itu bergumpal. Kita nih pasti sudah bilangnya kita biarkan pasti diambil orang yang kada karuan di pasar misalnya. Tahunya kita kayak apa di pasar pasti sudah hilang nih kada karuan duitnya, kada mungkin terbulik ke ampunnya ya lah. Itu kita ambil hukumnya wajib simpanan umum makan sambil berdoa tadi ampunnya kada datang. Jadi ada di Makkah jadi pemahaman itu itulah keyakinan itu tuh sampai di Makkah. Orang hilang orang nih bertemu duit segumpal duit dolar apa entah dolar apakah Singapura kah Amerika, pokoknya di dolar. Melihat ini dilihatkan orang aja nah, kemudian nama ambilnya. Takutnya kenapa? Kita kada mau ambil. Aku takutannya kalau aku ambil itu benda, duit itu, karena Allah ambil jiwa duitku senilai itu kena suatu saat. Padahal kada hukumnya apa? Bisa wajib, bisa sunnah hukumnya. Jadi pemahaman atau etikat keyakinan itu, nah kayak tadi itu kalau bujur lah, ada kayak itu hukumnya. Mungkin kalau inya tuh mengambil duit tadi itu kada untuk inya umumkan langsung dipakainya, nah mungkin lah hukum karma diambil orang, diambil Tuhan juga duit sebanyak itu. Bilanya niatnya apa tadi? Untuk mengambil tanpa memberikan ke ampunnya. Kada ada niat hendak memberikan. Nah, itu bergaya jadilah berdoa supaya orang mati. Tapi mau diamalkan kada apa juga. Hah? Ada duit yang langsung baju tuh. Yang di rumah tuh kan kadang-kadang ada duit di dalam kasih selawar baju. Iya. Ya betul tuh. Kayak yang dapatnya diambilnya. Itu namun kehendak ulun bonus bang itu. Tapi hukumnya belum tahu. Hukumnya apakah dibolehkan ke pun toko kenyamanan pun toko. Kadang-kadang kan pilih baju rumah kan ada duitnya. Ada duitnya. Diambil masing-masing ada manu jual untuk Allah alam lah itu perlu dicari kan jawabannya. Kehendak kita teh ampun kita ambil sudah. Iya. Belikan betul toko kenyamanannya. Allah alam. Butang loh. Ada bani ulun nyambat. Ada masalah apa lah? Ingat masalah. Bertamu ketemu iwak di kayak semalam ada keramba yang ditabrak kapal semalam. Keramba siapa bahari benar. Lagi aja nawar itu kan kabur iwaknya tuh, kami orang mau jualan tuh. Kayak apa tuh sampai hari waktunya ada itu 40 kilo ya lo di sungai itu. Tapi yang arahnya sudah masuk sungai kada karena kalau diyakini lagi bahwa itu ampun sidin. Waktu itu diganti. Jadi halalan halal aja Pak. Cuman
apa mau unjun di hadapan sini, kawan boleh ya. Nih dapat ku iwaknya nih, rasa kenal nggak? Tetap boleh. Orang sudah kenal. Hah? Ya, apalagi menampak mengganti kan? Berarti sudah ampun nama nabrak berarti. Tapi ya itu tadi, bila sudah masuk benda apa, masuk alam umum, alam liar itu sudah hukumnya sudah hukumnya umum. Harus ada batas waktunya dulu. Karena hanya lepas itu kan iwak pasti nyata lah. kumpul di situ. Nyata itu lah. Nyata ampun jadi masih lah modelnya tuh. Ya 90% lah. Kumpul situ biasa makan kan itu apa itu boleh. Nah, amun benda tertinggal pang, misalnya borongan misalnya, orang tertinggal barang, itu barang tertinggal, itu sama lawan barang kececer juga. Jadi hadangi siapa ampunnya, bila ada juga ampunnya, sikat tadi. Kalau tinggal HP. Kisah tahu nih cara membuka HP lah, mengetahui identitasnya. HP masih kawa, nang kada kau mencari identitasnya, nang kayak perhiasan, jam tangan, apalagi tas duit, apa tuh. Jadi emang di jalan ada duit 10.000 tuh diambil aja dulu lah. Lawan ada bilanya dapat duit, sebagian orang menyambat tujuannya sedekahkan, pahalanya jurung kodah nang ampunnya, iyalah. Nah itu kada bujur, caranya kada langsung kayak itu, tunggui dulu sekiranya beberapa hari orang ini kada mencari lagi duit tadi tuh. Misalnya duit 100.000, anggaplah seminggu kada ada jauh orang mencari duit 100.000, nah berikan apa sedekahkan bisa. Kenapa? Karena di saat duit itu di kita dalam waktu orang mungkin mencari itu tuh masih ampun orang. Artinya kada ada izin kita untuk mensedekahkan, sama ulun mengambil duit di kantong pian ulun sedekahkan, sah kada sedekahnya. Sedekahnya kada kau diambil lagi, cuman ulun harus mengganti ke orang tadi lah. Itu juga lokotah tadi tuh, bilanya kita sedekahkan, usia orang yang datang, nah kita wajib mengganti. Habis itu langsung mama disedekahkan gue. Dapat nih 10.000 masuk orang sedekah di celengan. Sebujak kadang bilang 50.000 ambil otakku ya. Nah itu bagus lagi. Itu lebih bagus lagi. Bukan lebih bagus lagi. Masih tersalah. Adanya duit tadi tuh. Bilanya kada ada lagi ampunnya, hanya sedekahkan. Anggap 50.000 itu sehari kada ada orang datang 2 hari. Hari kedua, nah sedekahkan. Apalagi dulu makan bila ada kehilangan duit, ambil udah 50. Nah, itu kan bilanya orang datang sedekah tuh ampun piannya berarti. Maksudnya pahalanya kenang apa? Kenang membuat sedekah tadi. Karena kawan langsung kita sedekahkan duit orang itu adanya dulu. Membayar 100.000 itu tinggalkan kan, harus diambil. Mengalihi tanggung jawabnya besar. Wallahu a'lam. Bisa mulai. Jadi mau dibiarkan pun tidak apa-apa. Dibiarkan tidak apa, kecuali kita tahu nih di tempat nang orang kadang ngertinya lah lokotah, pasti sudah kita tahu tempatnya ini kadang tahunya lokotah, pasti diambilnya sudah. Misalnya di tempat narentak kehilangan di situ tuh. Jangankan nang di jalan, nang di kantong seorangnya diambilnya. Nah itu tuh diambil deh, baik ambil, cari tahu takon dulu siapa ampunnya nih, siapa ampunnya. Ada kahakannya, bahannya lagi. Nah ambil lagi duitnya harap berdua, ambil duit aja tuh. Jadi sekolah mbahnya pulang insya Allah minggu depan. Hukum mewarnai rambut bibinya sama nih sekarang sudah sebelumnya ini ada pulang nah. Hukum mewarnai rambut bibinya. Allah a'lam.
Di situ ada amplop pengarang di atas warga itu. Tahlilullah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah, Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, wa min syarri ghasiqin idza waqab, wa min syarri naffatsati fil 'uqad, wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah, Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarri waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. La ilaha illallah, Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ilahukum ilahun la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm, lahu ma fis samawati wa fil ardi. Man alladhi yashfa'u 'indahu bi idhnihi wa bayna aydihim wa khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Afdhalul dhikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah, la ilaha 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 illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah, la ilaha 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 illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, sayyidina Muhammadur Rasulullah. Subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi, bihamdihi, subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi, Allah bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil aliyyil azim. Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه واغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا واغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا واغفر لنا ذنوبنا ولكم ربنا الصغرى جميع المسلمين والمسلمات ومن برحمتك يا رب العالمين. اللهم اغفر وبارك وتقبل واجعل ثواب ما قرانا من القرآن العظيم كما حملنا من قول لا إله إلا الله وما سبحنا من قول سبحان الله وما صلينا على نبي المصطفى صلى الله عليه وسلم حج وما عملنا من أموال الخيرات في هذا المجلس من بركة هدية وصلاة وبركة شاملة وصلاة تقبله نقدمها نهديها إلى حضرة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله كل منهم وصحبه وقربته والتابعين وتابعي التابعين وتابعين من سنة الدين مع الروح أربعة الأئمة المجتهدين
ومقلدين في الدين والعلماء من الفقه المحدث والقرآن الفسر والسيرة الصوفية أينما كانوا وحل ثرهم من مشى الأرض وما غربها ثم إلى أرواح جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والحسن منهم عبد الله بن دريس الله ثم إلى أرواح عامة الهدي خاصة عامة المؤمنين عامة اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم وارحمهم واغفر لهم وارحمهم وعافهم وارحمهم اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة وتجعل قبورهم مغفرة من خطر النار اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه وإن كان مسؤولا فزد في إحسانه برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا الذي ينفعنا وزدنا فهما وعلما وعملا وهدى وتوفيقا برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وآله وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم.